Kondutór transporte públiku sira labele hanoin buka osan de'it, maibé tenke mós kumpre regra ne'ebé mak iha. Preokupasaun ne'e hato'o husi Segundu Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Euclides Belo, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Komandu Munisípiu Dili, Caicoli, segunda ne'e. Sira, para pila pasajeiru sira haree nafatin distansiamentu, kareta tenke desinfetan para bele halai, kondutór sira tenke utiliza mós máscara, protesaun matan, inus, ibun, para bele halo viajen ba munisípiu. Importante maka hotu tenke kumprimenta regras. Labele buka de'it osan, maibé harisku ninia an ba ninia vida rasik. Kuandu tanba COVID ne'e kona mate, família sei la besik tan. Tanba ne'e maka di'ak liu para prevene, maka ne'e kumpre nafatin regras ne'ebé estabelese ona para evita husi moras ne'ebé maka daudaun ne'e ema hotu-hotu reseiu iha mundu. Iha biban ne'e, Komandante Euclides salienta, parte komandu sei halo avaliasaun ba ekipa task force, no ekipa task force Munisípiu Dili sei halo kontrolu iha terminál sira iha Dili laran. Claudius de Jesus, STL News.